Häerzlech wëllkomm bei menger Sendung, dem Europa Live Ticker mam Christophe Hansen. Dës Kéier e bësse vun enger ongewinnter Plaz, hei vun der Gare. Firwat sinn ech hei op der Gare? Ma ech wëll iech ee ganz interessante Projet fir jonk Europäer virstellen, de sougenannten Discover EU. Wat ass den Discover EU? Den Discover EU bitt jonken Europäer d'Chance, mat engem gratis Reespass ausgestatt ze ginn, fir duerch Europa ze reesen. Den éischte Jet war elo schonn am Juli 2018, do sinn eng 15.000 Europäer haten d'Chance do matzemaachen. Elo ass déi zweete Phas, déi elo wäert ugoen an do wäerte mer enker d'Chance kréien, fir matzemaachen. An der éischter Phas waren och schonn 18 Lëtzebuerger, déi vun dëser immens interessanter Offer profitéiert hunn, fir Europa einfach mol besser kennenzeléieren. A ween däerf sech da lo alles melden, fir esou een Europapass ze kréien, fir esou een Travelpass ze kréien? Ma all Jonken, dee lo schonn 18 Joer huet oder bis spéitstens den 31. Dezember seng 18 Joer kritt, hie soll dann an op d'mannst engt anert europäescht Land reesen. Dat ass awer och, hie soll awer och eng eng vun den europäeschen Nationalitéiten hunn. An déi Reeszäit ass dann vum 15. Abrëll bis den 31. Oktober 2019. Do musst der iech also fräi huelen. A wenn Dir elo 18 Joer huet an der wëllt matmaachen, hutt der ab dem 29 November Zäit um 12 Auer bis den 11 Dezember och um 12 Auer fir Iech ze melden. Do erwaart Iech dann e klenge Quiz vu 5 Froen iwwer Europa, iwwer d'europäesch Kultur. An do kéint der dann Är Kandidatur deposéieren. Et ass awer och esou, datt der kéint aner Kollege motivéieren an Der kinnt schlussendlech an engem Grupp vu bis zu 5 Leit reesen. Do misst awer da jidderee seng Kandidatur erabréngen. Op alle Fall ass dat ze maachen. Vill Spaass op alle Fall beim Matmaachen. Wann ech elo op alle Fall no enker 18 Joer hätt, ech giff mer déi Chance do net entgoe loossen fir matzemaachen. Et ass eng eemoleg Chance fir Europa och mol op eng aner Aart a Weis kennen ze léieren, fir Frëndschaften ze knäppen, fir aner Kulturen an Europa kennen ze léieren. Ech hat a menger Jugend, hunn ech ëmmer bei Europa à l'école, dat war e Concours deen et deemools gouf, matgemaach fir aner europäesch Stied a Länner ze gesinn. Dat heiten ass eng ähnlech Situatioun an ech giff op alle Fall Iech roden, hei matzemaachen. A wenn Dir Kanner oder Enkelen hutt, déi am Alter sinn, motivéiert se. Dat heiten ass wierklech derwäert. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren beim Europa Live Kicker mam Christophe Hansen an hoffentlech bis geschwënn.